Halo guys, balik lagi bersama h Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu di sekitaran ini, teman-teman. Wow, mudah-mudahan hari ini kita dapat kaki seribunya, guys. Wah, wah, guys, lihat tuh, nampaknya ada kaki seribu merah di sini, guys. Lihat tuh, wow, dibalik. Wow, Rumputan ini, teman-teman, wow, kaki seribu itu sangat menyukai lingkungan lembab, nih, guys. Wah, wow, yuk, kita cari-cari lagi, nih. Eh, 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 guys, lihat tuh, nampaknya ada lagi, ada lagi, tuh, kaki seribu di sini. Wow, nice, nampaknya kaki seribunya senang sekali, bersembunyi di semak-semak daun ini, guys. Wah, wow, lihat tuh, di sana juga ada nih, teman-teman. Wah, wow, ada lagi asik, teman-teman. Wow, nice, mantul-mantul nih. Widi, nampaknya kita dapat tiga kaki seribu di sini ya teman-teman. Ayo, coba kita cari-cari lagi ke sana ya guys. Wih, lihat tuh guys, di sana nampaknya ada kaki seribu kuning. Ada empat teman-teman. Wow, dia di atas. Uh, di semak-semak batu ini guys. Widi, Widi, nice. Mantul sekali ya guys. Ayo kita ambil aja nih teman-teman. Udah bantuin aku dong mengambil kaki seribu kuning ini teman-teman. Wah, lihat Waduh, ada banyak ya kaki seribu kuning nih. Lihat, kaki seribu ini tidak menggigit, teman-teman. Lihat tuh. Wah, lucu banget ya kaki seribunya nih, teman-teman. ayo -teman. coba kita coba cari ke sana lagi ya, guys. Hari eh, guys, lihat tuh kaki seribu merah lagi, teman-teman. Wah, nampaknya dia lagi tiduran di sini. Aduh, <laughs> nice. Kaki seribu itu biasanya memakan sisa-sisa buah ataupun sisa-sisa kayu yang sudah laput nih, eh guys nampaknya aku menemukan ada sisi putba bekicot di pohon pisang ini teman-teman. lihat tuh ada yang kecil nih, lihat, wow, ada yang sedang juga ukurannya nih teman-teman. wah wow, nampaknya ini yang besar ya, wah wow, lihat tuh ini masih hidup ya guys, wih mantap sekali ya guys, wah wow, bekicot itu sangat menyukai lingkungan lembab teman-teman, ayo coba kita cari lagi ke ya guys mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak kaki seribu juga nih eh lihat tuh nampaknya di sini ada bekas kelapa teman-teman wow bisa dikatakan ini sabutnya nih eh nampaknya ada sesuatu dalam sini guys wah wow, lihat tuh wow nice ada banyak teman-teman kaki seribu kuning dalam sini guys wow nice mantul-mantul nih lihat wow Oh, sebelumnya kita dapat empat teman-teman. Wah, hari ini kita dapat berapa lagi nih? Nampaknya ada tujuh nih, guys. Lihat tuh masih ada tiga lagi nih, teman-teman. Wow, lihat tuh di wadah aku. Nampaknya ada banyak ya, guys. <tuh -tuh> nice. Seru sekali hari ini, teman-teman. Dapat banyak ke seribu ya, guys. Ayo, coba kita cari-cari. Memutar-mutar aja lagi di sini, teman. Eh, lihat. Oh, nampaknya aku melihat sesuatu nih ini ada kata ke teman-teman. Wow lihat tuh, coba kita tangkap aja nih. Wah, wow, lihat, ayo kita tangkap nih satu, dua. Hap. Guys, eh, guys lucu banget nih. Ah, eh, kita lepaskan aja nih. Wah kita tidak usah mengambilnya teman-teman. Ayo, coba kita cari-cari. Eh lihat tuh nampaknya di sana ada kelapa lagi teman-teman. Wah apa nih? Waduh, guys, ternyata kura-kura teman-teman. Wah, lihat kura-kuranya. Besar sekali ya dari ukurannya, teman-teman. Wah, pasti di sekitaran sini ada air, teman-teman. Ataupun rawa-rawa ini, guys. Lihat tuh, besar sekali nih. Kayak buah kelapa ini, lihat tuh. Wah guys. Besar juga ya. Wedeh, nice. Ayo, kita lepaskan aja nih. Ayo, kita cari aja ke sana, teman-teman. Ayo, kita cari lagi nih, guys. Ayo, ayo. Kita cari lagi nih. Wih, guys. Lihat tuh. Wah, ada tuh, guys. Nampaknya aku melihat... Ada ikan berwarna-warni teman-teman. Wih guys, wow ikan hias cupan nih guys. Wah wow, lihat tuh, Waduh dudu berwarna merah teman-teman. Mantap sekali nih guys. Wow ikan ini bisa dipelihara nih guys. Ayo kita tangkap aja nih. Wow jangan-jangan ada banyak ikan bersembunyi di semak-semak ini guys. Wah wow, Wih apaan nih teman-teman? Nampaknya dalam sini ada ikan lele teman-teman. Wow guys. Ayo kita periksa aja nih guys. Wah wow, yuk kita tangkap nih teman-teman. Wah wow, guys lihat tuh Wah wow, itu guys Ada ikan lele besar teman-teman Di dalam lubang ini bersembunyi tadi nih guys Wow nice kayak ikan hiu aja nih Ayo kita tangkap aja nih teman-teman Ikan lele ini guys Wow dia memperontak teman-teman Mantap sekali nih guys Ayo kita coba cari-cari lagi di kesana teman-teman Mudah-mudahan -teman. hari ini kita dapat banyak ikan juga nih guys Ayo kita terus Eh guys lihat tuh Nampaknya di bawah sini ada ikan lagi nih Wih ikan apa lagi nih Wah, wow, ada, Guys, ada ikan hias juga nih, teman-teman. Wih, nice, mantap sekali nih! Ayo, kita cari-cari terus nih, teman-teman. Wah, wow, jangan-jangan ada yang lebih besar di bawah sini. Wih, lihat tuh, guys, ada lagi, ada lagi tuh. Wih, ikan hias nih, teman-teman. Wih, lihat tuh! Wow, nice, dapat tiga ikan hias hari ini, teman-teman. Wih, makanya, guys, kalian belum subscribe, subscribe dulu biasanya. Wah, wow, mudah mudah-mudahan hari ini kita dapat banyak ikan lagi nih. Wah, guys, lihat tuh, ada yang lebih besar lagi, teman-teman. Wow, ini alias ikan kencana teman-teman Wow atau ikan gabus nih guys Mantap sekali kawan Dapat ikan gabus nih Mantap ya Ayo kita ambil aja nih teman-teman Wow ayo kita cari lagi nih Nah, oh, kita periksa di sekitaran sini teman-teman Wah wow, jangan-jangan di bawah sini Ada ikan Wih lihat tuh Nampaknya aku menangkap sesuatu yang licin teman-teman Licin banget nih Wih ikan apakah ini guys Wah ada guys lihat tuh Oh ikannya masuk nih lari teman-teman Wih nice kesini dong saya. Wih itu ikannya ikan apa kak ini guys? Udah. ikannya lari nih guys. Kemana kira-kira ikannya teman-teman? Uh -teman? ikan apa kak itu? Wih lihat. Wah ini tuh, guys ternyata ada ikan belut teman-teman. Wow liar banget ikan belutnya. Lihat. Uh panjang besar teman-teman. Wuduh guys ikannya menghilang nih teman-teman. Wah lihat tuh. Wih ikan kesini dong. Wih lihat tuh ini dia. Wih, lihat tuh, dia naik ke darat teman-teman. Wih, seru sekali menangkap ikan belut teman-teman. Wow, ikan belutnya lari lagi nih. Wih, lihat tuh, dia lari masuk ke dalam sini guys. Lihat tuh, kita ikutin guys. Wah, wow, benar, nice. Ikan belut ini mirip ular teman-teman, tapi ini bisa dikonsumsi ikannya. Ayo kita tangkap satu, dua, tiga. Guys, dapat nih guys. Wow, ayo. Wih, guys, ayo kita semakin dalam di sini guys. Wah, wow, jangan-jangan di bawah sini ada banyak ikan lagi nih. Wah, wow, ayo kita. Wih, Lihat tuh. Weh, ada ikan lagi di bawah sini, teman-teman. Lihat tuh. Weh, guys. Ternyata ikan belut lagi, teman-teman. Lihat tuh. Kayak ular anak konda ini. Eh, lihat. Eh, nice. Uh, ayo kita tangkap nih. Weh, lihat tuh. Uh, dapat nih yang ini kecil, teman-teman. Agak kecil ini, guys. Lihat tuh. Weh, nice. Dapat ikan belut lagi nih, guys. Weh, nice. Mantul, mantul. Ayo, kita pasang lagi nih. Weh, lihat tuh. Ikan apa lagi nih? Weh, guys, lihat. Weh, nice. Nampaknya ada banyak ikan di bawah sini Lihat Wow Nampaknya ada ikan betok nih teman-teman Wah ikan ini Ikan air tawar teman-teman Ini bisa ditemukan di sungai Ataupun di rawa-rawa Wah seperti ini guys Wih, Lihat tuh Nampaknya di bawah sini juga ada nih Wih, Lihat tuh Wih guys Wih ada lagi ada lagi tuh Wih ada lagi ada lagi tuh Wih kemana dia Wih lihat tuh Wow nampaknya ikannya memberontak di bawah sini Wih lihat tuh Udah, Ikan ke sini dong Wih lihat tuh Wih, ikan ke sini dong! Wih, ikan wih, Wow, nice! Kecil banget, teman-teman yang ini. Kali berbesar, teman-teman! Wah, hari ini kita dapat banyak ikan, guys! Oke, guys, nampaknya hari ini udah cukup, teman-teman. Udah dulu ya, video aku hari ini. Sampai ketemu di video selanjutnya, ya! See you next time!